Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar aziz muhtaram bái, Allah pak onore bála rakók, añárar bái bondú zará asó. Ekkán zinis kéyal goríban onora, hoiyó faro. Yar age añárar bohút motobor bái bondú ólore ze halotot fori añárar báiyain, dóda báiyain di. Ruáinga, Ruáingare, Ruáingar nojuwan, Ruáingar nojuwanore ek ze halotot fori mattul disé, sedonara deikkó. Yá fosa nalar moidde felaiyóre, kufaiyóre maijjé de onora deikkó. Zinis ín monot foille sogóttun faní aiyé. Goijjé hone? Añár báiye, tuáñr báiye, tuáñr zate, añár zate. Goijjé hone? Añár tuáñr bái, añár tuáñr zate goijjé. Hare goijjé? Ódode nizor zatore. Ek nizor kuwot cókti dóngco óibar endilla ze halot bútore aigiyói goi. Allar fozole beca beci ulama ólor mehénot, onora hozorot ólor mehénot, ar bibinno báiyaindor céc ratiya hánda ránda dua, ar social mediar mehénot. Ei fúnafúni, fúnafúni, fúnafúni knowledge bariyóre, alhamdulillah, zará ekzon arekzon sáiya dei no faitto endilla manúic, alhamdulillah, aziya ekzon arekzon loi boi farer, awaz uiththé, ARA, ARSA, Mahaz miliyóre uggúa zongor hoi. Subhanallah. Tóile aste aste ikká háibo, dakka háibo, ikká zaibo, dakka háibo, dakka háite, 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 no kó, ekala to no, ikká gile eno, ikká gile inti bada bondokota, inti bada bondokota. Tóile mul hotá, ekkán de zaiyóre de ibá dekdin beggún zuri giyé goi. Din iyanor entezar gora forer ar onorattú. Kiyónki onek mouzu tuillé de beggún ekkán tuana zaiboi, sohoze no óibo in. Zeçé uggúa sáiya uggúa dei no faitto, zeçé uggúa loi uggúa no bointo. Tóile aziya e zagar moidde, alhamdulillah, Mukhaimor moidde zoto crime óito, gurufe gurufe ARSAr fuaindore bóle beci zulum goijjé aijja, ba ARAr fuaindore, ARAr fuainde beci duñraiyé bóle, ba ARSAr fuainde beci duñraiyé bóle, hotá in hom uçí aiyér riya. Hoito cótor moidde atikká ekkán e hát bá. Kintu age cóto cót uiththé. Ehónka knowledge barer, akol barer, añár kuwot añí keéngorí dóngco goijjúm, añár uggúa cókti añí keéngorí hótom goijjúm. Endilla ekkán buz somos biyagunor knowledge ot aigiyói, alhamdulillah. Jihalot zargói, hedayot ai zargói, hedayot manúicor bútore goler, jihalot duror. Kiyá? Ruáingga millotottún ek cópno tomonna asé decor azadilla. Etolla biyagunor bútore ek torobe ham gorer. Buzer, añár kuwot añí keéngorí dóngco goijjúm, añár uggúa báiyore añí keéngorí ziyalot fathaiyum, añár uggúa báiyore añí keéngorí hóti goijjúm. Zará somozdar, zarár Allah pak gaibi bábe rohom ar doya gorer, tarár bútore endilla akol somoze ham gorer. Allah pakor kuduruti gaitor, alhamdulillah, Ruáingga millotor uore, nojuwan ólor uore. Aziya tará moidanor moidde, alhamdulillah, ek bái arek báiyor, arek báiyor osa boniyóre, helefkar boniyóre ham gorí zar. Social media agagura óiye, onora social media tiya uçára, zodi hotá haliya hoiye, kissú bái ende baitta mori, taitta mori dilo, atmi fúni ar ekkán adot asé, sobor gorí fari, kintu 2012 ttú óite teta meta háite háite attú fúni ubbác asé, sobor gorí fari. Ar ziba hoór ibar kum capital halot, awaze, zubane, ino attú alhamdulillah ekkán tojruba óiye, buzibar maaddo óiye. Tóile ele tene añí sobor gorí fari. Kintu bilahér, alhamdulillah, bibinno midiyattún añárar Abul Kasim bái, tará aró, aró midiya bái bondú óle hókkaniyot zatir muúntu aniyóre zahér gorí dir. Hotá kúb kiyal goró. Tóile hísabe kissú attack wagaira óibo. Honó uggúa manúic zodi hotá hoiyé de óite gile eçé 50 cán hotá hoiyé, 50 cán hotá hoiyé ba 100 cán hotá hoiyé, eçé bútore duwa sairgúa cóbdo kini búl óibo. Insán bocór, añáttuno, onottuno. Ki one hotá hoiyé de eçé bout búli zaibói, añí hotá hoiyum de eçé búli zaibói, ar uggúa báiye hotá hoibó de eçé búli zaibói. Búllanore rakó, gommanore lo. Búllanore rakó, gommanore lo. Ar búl ziyán, yían gat laiggé mottor, fúañre muáñre sobor goró, ajor asé tuáñlla. Acá gorí buzí faijjó. Tó tamam hozaratul buzíyore amol goríbar toufik douk Allah pak, Allah dua goríba, onoralla añíyo dua gorí. Ek bái arek báiyore mili zuli tákiba, ar social mediat hotá hoiba, zeddúr faro ekkíni gorma gormi gorí no hoiba, thánda mostiske hoiba, honó uggúa báiye gorom óiye, tóile onora bakigúne sobor gorí bái ibáre thánda gorí felaiba. Yíano ek ukhuwat muhabbot, yíano ek ukhuwat muhabbot. Yíano dode ar uggúa manúicore help goijjé fán, sodka goijjé fán. Kiyá? Ubattú knowledge power hom accíl, yá buz somosor somosya óiye, yá ekka gorma gormi óiye, ar uggúa ebbe furafuri norom óiyore, eitar théngor tole fori giyé fán gorí norom ói giyé. Tóile buzí loiba de, uiba hékmote, uibare apnaiye, uibar mezaz thánda ói giyé. Ek bái arek bái loi boiyore ekkánti ódode relation goríyore tará cúndor bábe soli zar. Endilla ekkán, ek bái arek báiyore ki gorí diba? Sula gorí diba. Hotá no buzó, esla gorí diba. Ekzon arekzonore zuçai diba, báñgi diba. Allah pak toufik douk. Ruáingga millotore ze cópno, alhamdulillah, ze háb, Allah subhanahu wa taala hámaká fura goríbo. E terrorist Magbagi, e Buddhist government Rohingyar aijja dorbodor goijjé dé, ín biyaginor Rohingyar bútore zedún hótor, ín biyaginor mosul, e terrorist Magbagi, e Buddhist government. Kiyá? Rohingyar aijja dorbodor gorónor harone, noóile Rohingya amon posón koum, somaz asíl, fara asíl, gór asíl, bari asíl, aijja zodi genocide no salaito, zulum no goitto, tóile Rohingya millot aijja dorbodor no óito, hóra-hóri no óito, maramari no óito, adawati ducmoni no óito, ek bái arek báire no duraito. Ín biyaginor ei mosul sontrasi Buddhist government, sontrasi terrorist Magbagi Rohingya millotor aijja dorbodor gorónor harone Rohingyar halot ei durot ai. Hono báiye zodi añára sáre muhábbot goró dé óile, hókkor uore ekkán mehénot goró dé óile, onora social mediat ekzon arekzonore no duraiyó, iya añára sáre zodi onora hámaká biccác goró dé óile, tóile onorattún ARSAr media zun asé, zara ARSAr fokké bohu bosór dóri ek mehénotore jari sari raikké, añárar bái Abul Kasim asé, éilla aró zara asé, taró hotá ín mediat tuli ainné. Tóile tará zettó hotá ín mediat tuli ainné, tarár uore zodi biccác no goró dé óile, tóile buzá zaibo tuñí ARSAr hono partor manúic noó. En buzá zaibo zinis yíane. Kiyá? ARSAlla zara rait din video tule, endilla bohu mediaye goto haliyar jongor hotá ín tuli ainné. Tarfore hoddé no zai biccác. Tóile buzá zadde ene gurufot asó hísafe ba kissú mator endilla, ba muloto ARSAre ya arere ya mahazore ya moidani jongot asé de ze hono báiyaindore, báiyaindolla ek bútore ekkán adawati ducmoni ham goré dé zinis yían buzá zaibo. Notoba ARSAr fokkottún tahakik gorí baade ei hóbora hóbor ín social mediat tuli ainné, tarforeo ká biccác no óiyer, tóile buzá zadde onora oi somosto bái bondú ól zara ekkán moidani ham goré dé, ítarar loi ekkán bútoijja adawati ducmoni táke dé, en óito ba fare. Hámaká añí no hoir, abar berai terai no dóijjo. Berai dóille osubida nai, ki añáttu obbác asé, 2012 óite beggúne teta meta gaye cul fúni or añáttu ekkán adot asé, sobor gorí fari, alhamdulillah. Tó Allah pak tamam hozorot ólore bála rakó, gorma gormi no óiyo, ek bái arek bái loi milo, zuro, dhekka mutki mari hotá no hoiyó. Zodi ARSAre muhábbot goró dé óile, tóile ARSAr media zun asé, unore follow goró, ítara tahakik gorí baade tuille hóbor. Añí yar age tuli félaiyi hóbor. Acá gorí buzí faijjó, etolla dhekka mutki no maijjó, ere ekzonottú ekzonor zorurot asé. Beci clip lamai, hoito onorattú gom no lage hísafe, bazuki clip no fúno. Ar hámaká honikkittú attack gora foredde óile, deito mone hoddé óile, beci bilkul clip no fúniba, tuñí eni yanottún cuti haço, hono osubida nai. Hodún zinis elanolla sai tai no fariba, elan no lamaibo. Ín pucida, pucida tahakik goríba de. Tahakik goríyore nize zaniyore, sobor goríyore dua gorat táiba dinot. Fottek zinis elan lamaibo, yián mainnum de. Enot dói tile akol somozot homti asé de, noni zaibo ine, onora to somozdar, alhamdulillah. Elome, helome, adobe, akhlake. Sareda hotto nomaza. Soboror madda yó asé. Tóile hísafe kissú zinis onorattún bútoijja tahakik goríyore, zaniyore, kúci ói boita foribo. Kiyá? Hodún zinis ducmonottún no zana fore. Elan lamile yián zani giyói. Kiyá hín no zana foitto de zinis, haliyattú zani giyói. Taró video lamai félaiye, añí hoi félaiyi, aró bibinno báiye mediattú hoi félaiye, ar hodúne berai diyé. Hoto kúb kiyal goró. Ín bisringkola. Etolla hono ekkán elan lammi yiánor moidde cupcap sobor gorí boi táka foribo. Gufone tahakik gora foribo, gufone. Relation haralla haralla asé. Bái, yián ekdine ká zainta, ehón ká zanon dorhar óiye, 3 mac fore zano. Arek din hono ekkán di ebbare ehón ehón gorom gorom zana foribo, eno no. 2 mac fore zano, 3 din fore zano, 5 mac fore zano. Hámaká zaniba, dhulor bari horon no tá. Tobe kissú zinis elan no lamai goron nan. Yián siyasot, yián hekmot. Ín nize zani loiba de. Yián elan no lamai, yián ekkán illa horar sainka tahakik gorí sai, hóbora hóbor bútoijja. Endilla. Etolla ere ek group ottu arek group ore dorhar asé, ek bái ottu arek bái ore dorhar asé. Border side inolla beci clip lamai gotá hali óite, Rohingya millotor ehón ate ate hátiyar ói giyé bibinno group ottún, ek bái arek báire target no gora foribo, inolla clip lama giyé. Ar bicécoto babe zatayotolla somosya, bibinno bái indottún ek bái arek bái loi relation ówa foribo. Ar Mog bagiyo zaga ba zaga ambush boiyore Rohingya millot, Rohingya nojuwan ólore target gorér, goijjé. Etolla Rohingya nojuwan ól alhamdulillah tamamotor halotore buziyore munozzomat iniyo alhamdulillah ek uhuwot muhabbotor bazarore gorom gorí tara aziya ek platform mot óibolla óiye de, endilla kissú message onora hóbora hóbor for, endilla ekkán rule or uore ham soli zar. Tóile añára onora zara muhabbot gorí, añárar ham óilde dua goron, ar ze ze tonzimore muhabbot goró, e tonzimore bórpur hemayotor de modot goron, sáñt don. Faille nizor báiyain eçe foóñsai do, nizor egana gucthí foóñsai do, ar nizor hamanittú thiañ foicá do, ar zodi mal jan diniyan kobul ói dite gele direct nize hissá lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.